le soir des noces. L'hymen prend cette nuit deux amants dans sa nasse, qu'au seuil de leur réduit, un doux concert se place. Zan, flûte et basse, zan, violon, zan, flûte et basse, et violon, zan, zan. Par ces trous faits exprès, voyons ce qui se passe. L'épouse a mis l'attrait, l'époux est plein d'audace. Zan, flûte et basse, zan, violon, zan, flûte et basse, et violon, zan, zan. L'épouse veut encore fuir l'époux qui l'embrasse, mais sur plus d'un trésor, le fripon fait main basse. Zan, flûte et basse, zan, violon, zan, flûte et basse, et violon, zan, zan. Elle tremble et pâlit, tandis qu'il la délace. Il va briser le lit, il va rompre la glace. Zan, flûte et basse, zan, violon, zan, flûte et basse, et violon, zan, zan. Mais, pris au trébuchet, l'époux, quelle disgrâce, de l'oiseau qu'il cherchait, n'a trouvé qu'à la place. Zan, flûte et basse, zan, violon, zan, flûte et basse, et violon, zan, zan. La belle en sanglotant, se confesse à voix basse, d'un divorce éclatant, tout haut il le menace. Zan, flûte et basse, zan, violon, zan, flûte et basse, et violon, zan, zan. Monsieur jure après nous, mais que tout il se fasse, du livre des époux, il n'est qu'à la préface. Zan, flûte et basse, zan, violon, zan, flûte et basse, et violon, zan, zan.